Sungguh mati aku penasaran. Dari pagi ngojek nggak ada yang nyangkut. Ah, belum dicuci kali ini motor ini. Ah, yalah, biasanya mah empat orang, lima orang ngojek. Ini mah orang nyangkut pisan. Lah, kagak ada duit gua, Bang. Kagak ada duit. Lah, bocah. Ayo, Kemana ini? Anterin gua. Lu bawa kampak itu? Udah buruan ya, jadi lama banget, anterin gua ya. Kemana? Motong rumput. Motong kayu kali, budak. Buset deh lu. Enak pakai gini cepet potong kayu mah. Motong rumput tadi kali mau motong rumput, itu mau motong kayu, budak. Dua-duanya. Oh, ngumpetin ke kampak lu taruh mana Oh, sih? ayo. What deh lu ah. Buset ya lu bocah. Bongganan gua belum naik, lu udah naik. Peraturannya ada ini. Lu naik yang bener lu, buset deh lu. Ngadep sini enten diomelin polisi. Buset, polisinya lagi tidur. Nyakitin bener. Lu mau jalan dong ya. Berangkat. Alhamdulillah. Berangkat. Alhamdulillah lagi tobat. Bocah, Buset deh. bocah. Lu ngantuk ngojek-ngojek. Aduh, buset. Lu ngantuk ngojek, eh ini bener ya? Gimana? Ngantuk ngojek-ngojek dia. Buset, bocah. Buset ya lu butuh apa juga nih? Ya Allah. Nyakitin Lu bener. ngantuk ngojek. Lu ngontek, Gimana? ngontek ngantuk. Gimana mau dapat penumpang ini? Ini Lu gua motong rumput. Tuh, gua nganterin dia. Lu mau ngikut orang? Lu buset. Wah, bocah bener-bener dah. Eh. Lagi motor lu nih. Ah, lihat rumah gua. Buset, buset bener jangan ngantuk banget ini. Kebanyakan makan kangkung kali ya. Kayaknya mah udah tinggal tinggal tinggal. Iya, kuncinya di rumah gua. Eh, bolos. Nih, kunci motor lu tuh. Ntar mau diambil orang kayak. Kunci motor itu. Maling kalau gua dilempar. Maling-maling biji pala lu, letak. Udah dah, udah bocah tuh. Ayo dah, potong rumput. Bye-bye nih Ngantuk motor nih. ngojek. Tahu ah. Wuh, rumah gua. Wuh, kanan. Bocah, ngojek ngeselin banget lu ya. Ngantuk gitu bocah. Mana buset ke aduh kali mah Palembang. Sumatera kali. Bukan. Bang, jangan mogok ya. Ini kita baru dapat penumpang Bagaimana satu. mau jadi pejabat dia ya, jadi lurah. Tahu. Orangnya gue udah mau jadi dia. Mau kali. Mar. Ah, buset, tuh bocah. Pantesan. Nggak ada yang mau kek. Ojekin gua. Ngapa sih, Pak? Lah, Mana orang nggak tahu ah. gua mau ke kantin. Gua buru-buru. Ntar abang nunggu si Daud yang ngantuk banget. Udah kecepetan apa? Eh, ini bocah bener-bener dah. Kata Apa sih? cepetan. Gua mau ke kantin ini. Gua kayak buru-buru banget ini. Ayo, Oh, ngantuk banget tadi. anterin gua. Ngantuk banget tadinya. Wah, lu sih bener-bener dah. Ah. Pantesan lu, orang ada yang mau ge uruk lu. Ah. Ayo cepetan, Mar. Ya Allah. Lu sih bener-bener dah, Mar. Ah, mau cepetan ayo. Mau ke kantin buru-buru boncengin gua. Mana motor saya? Motor rumah lu. Oh, iya. Dah, ilah lu sih ngantuk banget lu. Aduh. Jadi tukang ojek. Ya, ini giginya apa ditukar sih, Pok? Udah cepetan. Ya, dulu parkir dulu. Ya Allah. Ngantuk banget lu pas lama-lama. Lah, saya ngojek dari Tembelang sampai ke Jogja. Lu sih bener-bener dah. Ya, Aduh, jauh amat ya. dan. Aduh, Pok, ada gue kalau permintaan mau Ayo ngojek. Mar. Anu boncengin gua. Gua mau ke kantin ini, mau buru-buru. Ya Allah, lu si Mar bener-bener dah. Kebanget-bangetan banget dah. Lah. Dah, gua ini gua naik, Mar. Ayo, Apa? gua naik. Ayo naik ayo. Ayo dulu. Ya Allah, lah. Si Komar bener-bener dah. Lah, gua pakai ditinggal pagi, bocah. Komar, ya Allah, lu bener-bener dah gua pakai ditinggal pagi. Komar bener-bener dah. Gua baru nama naik pegangan pundak gua ditinggal pergi. Emang dasar emang anu matanya ngantuk mah. Ya Allah, bener-bener si Komar dah. Udah ah, gua mau nungguin si Dawer ah. Mau naik ojek. Nunggu di pangkalan. Gua kesel banget rasanya masih Dawer. Kesel sama si Dawer sama si Komar gua. Ah, gua duduk dulu ah. Capek nungguin kayak gini. Untung gua agak juang kang gua disentak sama si Komar. Naik motor. Banget-bangetan banget si Komar nyakitinnya. Mana gua mau buru-buru. Mau ke kantin. Bocah sekolahan udah pada anu kali ini di kantin udah penuh. Nyakitin banget si Komar bener-bener dah. Ya Allah. Oh no. Bocah kalau ada yang telat gue pentung-pentungnya nih. Set. Apa sama tahu ini? Keras juga ini rumahnya mah. Aduh, sakit gini kan ini. Duh, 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 duh. Lah bocor ada yang masuk pisan jam berapa ini? Sabar, Po. Sabar, Po ya. Ngantuk aja nih. Empo ngapain? Lah gua nungguin si Komar, gua naik ojek tadi, gua untung ora jatuh. Lah, itu bocah apa katanya, Po? Empo diapain sih emang sama dia? Lah mana gua ge buru-buru gua sama si Komar. Ini dulu Empo mau kemana? Lah gua mau ke kantin. Kantin kolaan. Lah iya. Tak anu si Komar. Lah si Komar, lah gua ditinggal pergi. Itu gimana, Po? Cerita si Komar. Lah Empo bisa ditinggal begitu? Lah gua baru pegangan pundak. Lah gua masa ditinggal pergi gua sama si Komar. Ujuk, juk, bener si Komar dah. Lah ini kan orang tua, jadi segala apa baik gua mah. Lah. Ya ilah. Lah itu loh apa-apaan? Motor lagi mundur, maju, mundur, maju. Mau parkir, saya habis ngojek ini ah. Lah parkir lagi mundur, maju, mundur, maju. Lah parkir mah diputar. Ribet aja kita. Ini saya anterin ke sono. Ah, oh, ayah, udah ya. Ya udah dah, dulu dah, saya putar dulu dah. Ini kan orang tua. Makanya ditinggal. Untung bagus mau balik empelannya ke anu. Aduh, rumah. Lah gua baru pegangan pundak. Lah ditinggal pergi sama si Komar. Bener-bener dia orang kagak ada etikanya pisan itu emang. Udah ya cepetan anterin gua. Buset, gua mau ditinggal pergi. Kagak, Po, udah ya naik. Gua naik ini jadi ya. Ini naik, ini naik. Ya dah. Saya mau udah kayak si Komar, Ya. medet dia mah. Ya dah. Ya, udah, Po. Dah. Safety. Ya. Ya udah ya. Berangkat, Bang Beda. Ya, Po, udah nyampe, Po. Aku bayar, Po. Hah? Oh. Bayar, Po. Hah? Mana? Lah, itu ada bocah. Ngapain bocah tidur di situ itu? Wah, mabok. Cubung kali sama bocah ini. Gua samperin ah. Buset, bocah tiduran di sini. Woi! Nih, di sini gua. Mana bayar, Pak? Ini ojek saya mana? Orang kantin. Lu ngapain di sini? Mana orang kantin? Lah, orang kantin apaan lu kemari dewek-dewek? Ojek saya belum dibayar. Buset, bocah mabuk bener ini. Gua ngantuk, ngantuk siapa mi ngantuk? Gua katain ngantuk. Udah bayar mana? Lu umpetin ini di pos ya? Buset, orang ada lu kemari dewek-dewek. Dewek-dewek. Gua sama orang kantin si Mpok Ijah. Mana ada orang kantin, lu belakang lu bawa angin, kosong. Ini siapa? Buset deh. Pakai padu begini, ini siapa sama Pak Taruni? Set, gua mah lulusan Sapam Akademi Ketarunian. Buset deh. Ah. Lu pantesan itu mah make pet tudung. Dah, peci. Eh, buset, iya anu wadon. Lah, Gua Jangan anu wadon. mana Boy Ija ini gua belum dibayar. Buset, bocah bener-bener dah lu ngantuk apa gimana? Mabuk kali lu ya? Wah, gila. Emang siapa? Udah lu minggir, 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 minggir. Ntar kalau ada Ora, gua belum bayar gua mah, Pak. Buset, lu minggir, ntar kalau ada kepala sekolah Indonesia masuk. Sekolah Indonesia. Iya. SMA Tamblang Indonesia. Apaan ada yang di Indonesia? Iya emang G. Lah iya. Kagak ada, lu ngelokok-ngelokok apa? Udah sono sono lu pergi. Gua diumpetin ini. Lu minggir, minggir, minggir. Gua ngojek lu kan belum dibayar. Dari sono gua sampai ke sini. Ah, orang gua tungguin. Udah mana ini lu? Sapam, cuma nenek-nenek diumpetin ya. Gila. Buset, dikira ngumpetin. Lu bagaimana sih? Lu emang tadi kemari rasanya bagaimana? Lah emang gua nganterin Po Ija, gua udah nyampe ya udah. Kata gua mau langsung lari nih. Buset, orang ada orang gue dari tadi di Ora, ora, ora percaya pin gua ora. Emang lu G ini. Bohongan mulu, goroh mulu. Tuh, tuh, Ma Ija ada sama tukang ojek beda itu. Lah. Buset. Po Ija mana belum bayar? Lah ilah. Wer, awas wer. Ntar lu nggak dibayar lagi ojek lu. Mana? Oh, bayar biji mata lu. Lah. Mana ini selama-lamanya? Emang lu mata lu. Ngantuk Ayo, lu. terus. Ngantuk. Terus, Bo. Emang Terus, lu, Bo. anu banget lu. Terus, Bo. Nyewakin lu. Nyewakin lu. Lah, Terus. Ayo. Lah lu sama orang kurang lagi ngajarin-ngajarin gue. Bayar mana ojeknya? Eh, tadi gua mau ditinggal sama lu. Lu siapa mau ninggal? Gua apa kayak mau jengkang gua. Gua apa kayak balik tempelak gua. Ye. Lah emang ini ngapa sih, Wer? Emang aduh. Lah ngapa gua? Nenek-nenek ditinggal di pangkalan. Ditinggal. Lah iya. Lah gua Lalu jalan didewekan bari ngantuk, bari tidur. Ya ampun. Lu tuh naik motor sambil tidur. Udah bagus kayak lu harus nyungsep ke sawah. Ya, ampun. Biarin dia mendem di sawah. Ya, gila mar, mar. Emang dasar tukang ojek gila. Eh, aduh, buset dah.